Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ 21-i, salı künü. Ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilüvi bugün Minskte keçken aytışuvlarınıñ esas mevzusı olacaq. Bu daqiqaları Belorusiye paytahtında Donbasstaki vaziyeti barışıq tarzda al etüvi boyunca üç taraflama gruppasınıñ siyasiy ast bölügi oturışı başlay. Evel gumanitar ast bölüginde Ukraina temsilcisi İrina Geraşenko qayd etken edi, ukrain tarafı deñişüv suallerde uzlaşuvğa ketmege azır. Tikenli telde mektüpler, ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsovnıñ açlığınıñ yüzünci kününde oña qol tutıp, Ukrainada ve dünyanıñ onlarca memleketlerinde faaller Rusiye elçiligi binası astında aktsiyalar keçire. Kiyevde de diplomatik müessiseniñ binası piket etile. Aktsiya teşkilâtçıları, Ukraina PEN merkezi ve Vatandaşlıq azatlığı merkezi. Faaller Sentsov adına yazılğan mektüplerni oña bermege talap ete. Londradaki Halqara PEN merkezi mektüpler marafonını avgustnıñ on dörtünde ilân etken edi. Bu vaqıt içinde yüzlerce adamlar Olekke öz mektüplerini yollamağa istedi. Sahte ve uydurma qabaatlarından qanunsız mahküm çıqarılğanına endi üç yıldan ziyade keçti, yaqalanılğanından ise dört yıl. Rusiye apishanesinde öle yatqan Oleg Sentsov aqqında hatırlatmaq içün daa bir sep Oleg adına yollanğan mektüplerniñ çoqusı belli yazıcılar. Men Svetlana Aleksiyeviç mektübini oquğan edim. Bunıñ ile mektüpler Meri Olford, Sergey Jadan, Tom Stoppard adından keldi. Soñki mektübinde yazğan edi, Yazma maña başqa. Yaqında serbest olacam, bilem ki, adam ümütini coya. Yaqında andan çıqacağına inanmay. Ne oña yardım ete bilecegini bilmeyik. Sadece epimizden kelgenini yapmağa tırışamız. Ukraina Tış işler nazirligi siyasiy mabüs Oleg Sentsovnı azat etmek içün dünya toplulığını Moskvağa tayqını quvetleştirmege çağıra. Bunıñ aqqında Tış işler nazirliginiñ muavini Maryana Betsa bildirdi. Onıñ yazğanlarından alıntı ketirem, Sentsov yüzünci kün açlıqnı tuta. Bu deşetli raqam. Adam ayatı eñ qıymetli şeylerden biridir. Geceden Birleşken Quvetler ameliyatı mıntaqasında işğalciler Donbasstaki ukrain mevzilerine qarşı sekiz kere ateş açtı. Ayrıca, Lugansk vilâyetinde Krımske, Donetskte Avdiyivka ve Vodâne ateşke tutuldı. Bunıñ aqqında Ukraina Mudafaa nazirliginiñ reisi Dmitriy Gutsulâk aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, bugün Ukraina askerleri arasında elâk olğan ve yaralanğanlar yoq. Tünevin ise eki asker yaralanğan edi. Kün devamında cenkeverler 23 kere tınçlıqnı bozdı, Minsk añlaşmalarına yasaq etilgen silâ qullanıldı. Blizko şostoyi ranku oborontsi Lebedinskogo zafiksuvalı. Saba saat altığa yaqın Lebedinskiy imayeciler bir qaç duşman minalarınıñ patlağanını qayd etti. Bunıñ ile gece Rusiye işğal etici orduları Novoluganskiy meskün yerini çet yerine ateşke tuttı. Olar Minsk añlaşmalarını yasaq etilgen 120 kalibrlı minatoplarından toplar attı. Afganistan paytahtınıñ diplomatik maallesinde Kabulda bir qaç patlav neticesinde eki adam yaralandı. Bir raketa prezident barğağı yanında, ekincisi NATO bazası ve ABD elçiligi uzaq olmağan yerde patladı. Ücüm vaqtında memleket başı Aşraf Gani öz sarayı yanında Qurban bayramı munasebeti ile çıqışta buluna edi. Maalleni Afganistan telükesizlik quvetleri qaplap aldı. Şimdilik bu vaqia boyunca iç bir terroristik teşkilât özüne mesüliyetni almadı. Yerli akimiyet bunda Taliban islâm areketini qabaatladı. Polis Harkiv şeer şurası binası yanında atış teşkil etken erkekniñ adını bildirdi. Aleksandr Parikov 1971 senesinde doğdı. Avtonaqliyat tamir etüvi boyunca çilengir edi. 2018 senesi mayıs ayında başlay bir yerde çalışmay edi. Alkogol suistimal ete edi. Bunıñ aqqında matbuat konferentsiyası vaqtında Harkiv vilâyetinde Milliy polis idaresiniñ reberi Oleg Beg aytıp berdi. Bunıñ ile Aleksandra Poyarkovnıñ evinde ölüm ömür arqadaşı tapıldı. Taqiqat öldürüvinde Parikovnı qabaatlı olaraq vesfeley. Operativna grupa. Tahqiqiy-operativ taqım, cinaiylik ameliyathane odada bir qadınnı kördiler. Daa avgustnıñ on doquzında ölgeni tasdıqladı. Nariye silâsından yaralar bar edi, sol közü, çenge, boyun ve bilek. İtaliya cenübindeki Paleno milliy parkında suv taşqını neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı On bir adamğa arttı. Altı adam yaralandı, bunıñ aqqında yerli poliste haber etildi. Küçlü yağmur sebebinden Raganella dağ özeni taştı, yağmurlar avgustnıñ on yedisinde başlanğan edi. Milliy park dereleri boyunca kezmege ketken turistlerni suv aqımı alıp ketti. Bazıları qayalar üstünde qurtarılıp oldı. Qıdıruv ameliyatı devam etmekte, suv taşqını vaqtında derede ne qadar adam olğanı aqqında belli degil. Raganello deryası pek tar, yüksekligi ise bir kilometrlik teşkil ete bile. Küçlü yağmur sebebinen o suv ile taldı ve adamlarnı üç kilometrlik suvnen alıp ketti. Bugün bütün musulman dünyası Qurban bayramını qayd ete. Qurban bayramı Oraza bayramından 70 künden soñ kele. Bu acılıq soñu bayramıdır. Muqaddes Qoranğa köre, er bir musulman iç olmağanda ayatı boyu bir kere acılıqqa barmağa kerek. Bayram künleri adamlar ayvan soyıp, qurban çalalar. Kıyivde Qurban bayramı İslâm medeniy merkezinde qutlanıla. O yerde bayram namazı qılındı, bayram dört kün devam etecek. Biz içün o pek müimdir, qurban çalamız ve muhtaclarğa o ayvan etini beremiz. Günahlar afu etilgen vaqıttır. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!